kış aylarında tam da bu zamanda öksürüyoruz, hastayız. Size öyle bir mucizevi tarif verecek ki Hatice teyzeniz, öksürüğünüzde, hastalığınızdan da hiçbir şey kalmayacak. Babaanneciğim anlat bakalım bize tarifimizi. Ne yaptın? Ne yaptım? Balı oydum, kara kuturba, içine bal buldum. Evet. Bal buldum, sabaha kadar durdum, kalktım yedim aşkarına. Bu neye iyi geliyor babaanneciğim? Üşütme, Üşütmeye, boğmacı, öksürüğe. Öksürüğe çok iyi babaanneciğim. Ha. Değil mi? Evvel doktor yoktu kızım. Öyle yapıyordunuz. Öyle yapıyorduk. Analarımız yağlıyordu. Zeytinyağından yağladı, iyi oluyordu. Evet babaanneciğim, ben de öyle söylüyorum. Böyle Şey- doğal en güzel şifa. Tabii Bunu ya. yapsınlar, sabaha kadar bir şeyleri kalmaz. Tabii. Tamam babaanneciğim. Zeytinyağından yağlasınlar. Çok Zeytinyağı güzel. da içsin biraz. Anasının babasının tarifi bu. Ha, anamın babamın içesi bu.